Makiaria hindi ya mucemanio wa o mwaka wa arimi a macani kaunti-ini ya Embu, mwahu wa arimi a macani uria utaiganirire na utongoria mweru thothaitĩ-ini ino na ukiandikithia cira igoti-ini riu ugite ni uguteaniria macira maya. Gitumi mapandiriko mana twina makano mugaruruku niturona nitwaumire thiini wa ciringi 16 kwi mweri twaoka ciringi 21 na twacoka tuona ringi thoko cietu ni iragurwa wega kuma ria mapandiriko mambiririe kana ugaruruku. Maugite ithenya-ini ria gutindikana na macira maya megukorwo magithingata arugamiriri aya eru kurora mathina maria makoretwo urimi-ini uyu makiria wa marihi ma igoto. Interest iguru cia maroni matirese amwe matirese green and feather ni njokio interest ya onthe mai na mathina mengi marenda wana mundu ura watigwa ni mwendwa wake namba yake ya majani vandu va kuvewa namba ingi i continue kwina mathina mengi muno ma shares arimi a majani matise ni shares iri ikoragwa ikuo. Arugamiriri eru ni mamenereirie arugamiriri a tene aria mandikithitie macira igoti-ini makiregana na utongoria mweru makiuga acio ni aria matarenda mogaruruku maria ni maguteithia arimi a macani. Kwa mfano kuga matirenda murimi athurwa na one man one vote, matirenda tunyivia mbia cia mburuka, matirenda KTDA ya ikorwe na ugaruruku na njira nguvi ni maundu meyo meendagira batienda maundu ma murimi. Arimi aya maugite mari na mwihoko wa urimi uyu kugacira makiria kumana na uthii wa na mbere wa waki wa barabara na reri uria ukuhuthia mikuire ya macani magethwo. Na undu wa mbere tuyonu advantage kana tuyageria undu uyu no kuiwa fertilizer iria murimi wa majani ararikirie kwamukira ni tondu yonthe raumire Mombasa na SGR yauka kavinda kanevenya muno na yakuwa nyingi muno erita rimwe. Nito kuthina mbere still ku make sure kuria njira sina problem rundu wa majani makabata kuma ivandari kuthie emine kuma megondari kuthie ivandari undu ucio ni warorura njira ria agirire. Ndumiriri-ini ya mutongoria wa bururi ciringi bilioni 1 ni ciheanitwo kuri urimi wa macani guteithiriria hari kuguithia mathogora ma fertilizer. Ngiribotera Inooro TV Geto wa Maria wa Muigana.